Caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. October ni 11, Zarhtini Baibal Thiang relnak Joel a ngan pathum a hme 12 in 21 tiang. Bawipa biaceihnak nelrawn ahcun ra hna u. Khuazakip ah a ummi miphun vialte hna cu biaceih awkah khika ah keimah cu biaceihnak ṭhutdan cungah ka ṭhu lai. Rawl ṭuan a zat cang caah fa-ah kha i lak law mitsur nennak cu a khah caah va kal u law va neng u. An ṭhatlonak cu a ngan caah mitsur hang nennak a liam in an liam. Biaceihnak nelrawn ah mi cu a thongthong in an um. Bawipa nih tuan ah a rat lainak cu khika ah a si lai. Ni le thlapa cu an mui i arfi cu an ceu ti lo. Bawipa cu Zion Tlang cungin a rung huk i Jerusalem in khuarit in van le vawlei cu an i hnin dih. Sihmanhsehlaw Bawipa cu a mi hna caah cun himnak a si i Israel mi caah cun ralhruang a si. Khi tikah Israel, nangmah nih keimah cu Bawipa Pathian ka si kha na hngalh lai i a thiangmi ka tlang Zion i ka um kha na hngalh fawn lai. Jerusalem cu khuathiang a si lai i ramdang mi nih an tei bal ti lai lo. Khi caan a phak tikah tlang hna cu mitsur dum nih a khuh dih hna lai i fingkip ah saṭil run kha an tlong lulhmalh lai. Judah ram vialte caah ti tampi a um lai. Bawipa biakinn in tiva pakhat a luang lai i Siptim nelrawn kha ti a pek dih lai. Sihmanhsehlaw Izipt ram cu thetse ram ah a cang lai i Edom ram cu chuahtakmi ram, ram pakpalawng ah a cang lai. Zeicahtiah Judah ram kha hranhram loin an rak tuk i a chungah a sual lomi thisen kha an rak chuah hna. An thahmi hna kha an phu ka hlam hna lai i a thattu hna kha ka luatter hna lai. Khi tikah Judah ram le Jerusalem khua cu mi nih an umnak zungzal cang hna lai. Bawipa cu Zion Tlang cungah khua a sa lai. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Luka a ngan 11 a hme 27 in 28 tiang a biatlangpi lawmhnak taktak. Jesuh nih hi bia a chim dih tikah hin mizapi lak cun minu pakhat a hung au i, "Nangmah a rak in hring i a rak in cawmtu nu hi zeitluk in dek aa lawmh," tiah a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a thawh i, Pathian bia kha a thei i a ngaimi caah cun zeitluk in dik lunglawmhnak a si chinchin, tiah a leh. Bawipa thawngṭha bia a si. Pope biacah hna kan ngeihnak caan a si ta rih lai. Thinphan thlalaunak pakhat te ruangah an lung a rak i rualnak kong. Pope Sung nih a chimmi cu teihpan lei thiamsang tampi hna, khuaruahharnak lei thiamsang hna, biaknak lei peng chung i Baibal thiamsang hna, zatlang nunphung rianṭuannak, rampi nawlngeitu phu in upa hna i thinphan lungretheihnak hna kha hnulei ah cerhnak a si. Hi phu hna i chimhnak le ruahnak pekmi hna cu hi dal he pehtlaimi bupi i ruahdamhnak hna kha a tlinter khun. Catholic bupi lenglei a ummi unau Khrihfa hna, a phu hna le a dang biaknak lei bukip in biaknak lei phu hna zong nih kokek pawngkam he pehtlai in thinphan lungretheihnak hna kha a chim langhter hlei ah mi vialte caah thinphan dai lo a simi hi kong hi dal he pehtlai in mansung ruahnak ṭha, thluak ṭha hna kha a langhter. Tahchunhnak pakhat ah ka langhter a si ahcun Khrihfa biaknak bu chungin aa thleidangmi Khrihfabu hna hmunkhat in lungrual tein kan i funtom ṭhan khawh nakhnga caah aa zuam liomi kan upat kan dawtmi Orthodox Khrihfabu in Bishop Bartholomew thanhmi kha langhter ka duh. Orthodox Bishop Bartholomew nih a chimnak ah kannih pakhat cio cu. vawleipi a rawhtermi tuahsernak rianṭuannak vialte caah sual ngaihchihnak tuah a herh tiah a ti. A ruang cu kokek pawngkam rawhralnak caah kannih kan ṭuan kan tuahsernak cu a tlawm a si zongah a tam a va si zongah Pathian sermi thil thilnung vialte hna kha muichiatter dingin kan hrawhnak ruangah kannih nih ṭuanvo kan ngeihnak kong kha fehter cio dingah a kan sawm. Bishop pa cu Pathian sermi thilnung hna cungah kan palh kan tuah sualmi sualnak hna kha cohlan cio dingin nemte lemsawinak in phunkhat, kannih kha zuamcawhnak in phunkhat, a tanglei bangin atu le atu fek tein ralrin peknak bia a chim tawn. Minung caah Pathian nih a sermi nunnak ngei phun tampi rawhralternak, a rawk rih lo amah ning tein a ummi kokek vawlei kha khuacaan thlennak hna siternak tiangin umtu ningcang chiatternak, kokek tupi hna lohtlauternak, vawleicung ummi ti hna le nawn hna, thlitu hna thurhhnawmhternak le cu hna ah aa dormi nunnak ngei thilnung vialte hna kha rawhralternak cu a ṭhalomi sualnak tuah a si, tiah a ti. Vawlei i kokek pawngkam cungah sualnak tuah cu kannih a kan ralchanhmi thil ṭhalo sual tuah a si bantukin Pathian kha Pathian kha fakpi in kan khawndenmi sual ṭhalo tuah zong a rak si, tiah a chim. Caan khatte chungah Bishop Bartholomew cu kokek pawngkam he pehtlaimi harnak fianternak caah biaknak, thlarau lei he pehtlaimi le nunning ziaza he pehtlaimi a hrampi hna zong kha telhchih in ruah awk a herhnak kong kha a rak langhter rih. Kokek pawngkam he pehtlaimi harnak fianternak caah teipan lei fimthiamnak lei in a sullam a phi kawl a si bangin minung thinlung put remh thlennak cung zongah aa hngatmi a si. Hi bantuk kakip in fianternak kha kawl a si lo ahcun kannih cu zawtnak hmelchunhnak lawnglawng kha aa ruahchihmi phun ah a tla lai. Bishop nih a kan cawnpiakmi biaknak lei cawnpiaknak chungin fianternak ah ningcang loin hmannak kha sum le semrelnak in airolh dingah hakkauhnak kha siang ngaiin a hlu peknak in sawksamnak kha midang hna he ṭhencheunak lungthin hna in airolh cio ding, biaknak lei zuamnak in sual ṭhatlonak hna hrawhnak ah a sung pekmi nakin a hlu peknak in airolh thiamnak hnga kawl le cawn a herhnak kong a rak chim. Hi tuah ningcang cu dawtnak tuah ningcang a si i duhfah hakkauhnak lungthin ruangah kan duhherhmi lam in lamhlapi ah kan kal lai i Pathian sermi hi vawlei duhnak lei ah cawlcang in kan kal lai. Hi tuah ningcang cu ṭihnak lungthin, hakkauhnak lungthin le thazaang hmang i namchihnak hna in fakpi i zuam in luatnak ningcang a si, tiah a chim. Kannih Khrihfa a simi hna cu hi vawlei kha minung vialte funtomnak in umnak hmelchunhnak a si tiah kan cohlan i Pathian le mi vialte vawleicung huap in hmunkhat te ah ṭhencheu hmanṭi in kan umnak hmun a si tiin kan cohlan awk a si. Zungṭhit ngei lomi angkifual he aa lomi Pathian sermi vawlei ah hin kannih kan nunnak vawlei i a hnu bik leidip cung hmanh ah Pathian le minung i tonnak hmun a si kha tangdor tein kan theih ding a si, tiah a chim. A ngaitu zapi nun cungah lunglawmhnak tampi a ngei. Mikip nih khi hmun ah um an duh. Hawi dang nakin a sannak hmun ah, sihmanhsehlaw a sannak hmun cu mikip um an duh caah hnangamnak ah. Atu caan cu health timi ngandamnak cauk chungin voksa ei ṭih a nunnak theihtlei timi kong kan ngeihnak caan a si ta rih lai. Voksa cu mi kip nih duh ciomi a si i a thawt khawh chungin a phunphun in chuan a si. Zei sa dah na duh bik ti ahcun voksa, a pahnihnak ah tah voksa thin a timi zong an um ti a si. Voksa cu a thaw tuk nain zeitluk in dah ṭih a nun timi a tanglei ah kan zoh tuah hna lai. Pakhatnak, thiamsang pawl nih voksa cu hrumpaw he aa lo tiah an tahchunh. Zeiruang ah ti ahcun vok nih a eimi chungah thilnung hna zun, zun, ek, a thumi sa le anhringso pawl, tholung le cancer a simi pawl aa tel tiah hlathlaitu pawl nih an chim. Pahnihnak, vok thau le a tit nih vok nih a eimi chungah aa telmi sivai le hnawm a dawp khawh. Cucaah voksa cu a dang nakin ei sualnak a let 30 a chuak kho. Pathumnak, kan pum chung rawlrialnak nih sa sen sa, nengpi sa ti bantuk a rial i thin chungah a dawp khawhnak dingah suimilam 8 hrawng a rau. Cu sa pawl cu paw nih duhsah tein a rial caah rungrul bacteria pawl ruangah sivai ṭhalo an i tel sual ahcun thi chungah duhsah te le tlawmte lawngin an lut kho. Sivai pawl cu thin nih fawi tein a thianh khawh i zun ah a kalter. Voksa cu a rial dih i thi chungah a kal tiang suimilam 4 hrawng lawng a rau. Cucaah caan tawite chungah sivai tampi thi chungah an lut kho. Palinak, vok cu saram dang bantukin an thlan a chuak lo. Curuangah an pum chung sivai ṭhalo le a thurhnawmmi vialte cu an pum chungah aa erh. A caan ahcun vok nih rul ti bantuk ei a hmang i rul sivai cu vok pum chungah a phan tawn. Panganak, voksa cu a dang nakin tholung lunh a fawi deuh. Paruknak, voksa chungah chungchia per, chungchia kut ti bantuk le cu hna i an ti, tihang an zawimi tete an um kho. Hmin tein chuan hmanh ah chungchia ti pawl cu an thih a fawi lo. Voksa chungah a nungmi chungchia hme tete hna cu minung takpum chung an luh ahcun a ruang hngalh le kawl a fawi lomi damlonak a chuahter khawh ti a si. Pasarihnak, voksa cu sasennak let in a thau a tam deuh caah zunthlum zawtnak, lung thahri bitnak, thin thau khuhnak le zawtnak dang tampi a chuahter khawh deuh ti a si. Aithing ai lo dingmi hna. Aithing hi ngandamnak caah a ṭha taktakmi a si. Pum a rit tukmi hna caah raite hang he din a ṭha tukmi a si. Asinain ralrin taktak awk a simi thil a um. Aithing hi ngandamnak caah a ṭha tuk ko nain mi vialte caah a ṭha thlu ve lo. Aithing ai lo dingmi phun hna cu a tanglei bantuk minung hna hi an si lai. Naupawimi. Tihang phun ah aithing pei i din cu a poinak a um lo nain aithing hang lawng din ti bantuk le aithing ṭamh hi naupawi liomi caah ṭih a nung ti a si. Cucaah naupawi liomi nih cun aithing le thil dang caw in din lo hrimhrim ding a si. Pum a zaang tukmi hna nih din lo ding. Aithing hi thlan a chuahtertu thil a si ve. Pum a zaang tukmi nih a hang in din lo ding. A hel in ṭam lo ding. A fawinak cun pawng 100 a tling lomi nih ei lo ding a si. Thi ṭhalomi hna nih hrial ding. Thilei zawtnak a ngeimi nih cun ei lo ding a si. Tahchunhnak ah, thichuah a tammi, thikai a ngeimi ti bantuk hna nih ei lo ding a si. Aithing hi thikal ning a remhtu a si ko nain thi a kaiter khomi a si ve ti kha hngalh ah a ṭha. Silei in aa thlop liomi hna nih hrial ding. Thi lei in zawtnak a ngeimi hna le thithlum zawtnak a ngeimi hna nih cun hrial hrimhrim ding a si. A bik in cozah sii-inn aa thlop liomi hna nih hrial hrimhrim ding a si. Hawi dawt cheukhat hna cu biatak thawng. thawngṭha ruangah thongtlak le hremtuar in an liam ka ruah zawn ah Bawipa ca ka tuarnak hmaihngal tlak zei um lo hneksak tlak ka si lo ningzak men ka si e. Zeipaoh ka cung tlung seh kan hlaw kho hlei lai lo leicung thang ṭhat kawl le lenglei zoh dawtnak cun Bawipa min in hmualpho kai thim deuh suaumau cang. Vanram ka phak hnu cun buainak um ti lai lo. Ka chim ko lai thlarau tlaumi tampi na sinah an phak khawhnak hnga mitthli he na sin ka aunak aw ka theih piak law dotu hna zong ṭantu an si ve ahcun ka lawmhnak sang bik a si ko lai. Na dawtnak hngal loin vaimi an tam ko rih. Chanchuah ka tu ka pa pawl bang chimrel thiammi ka si fawn lo Bawipa. Na thiang thlarau ṭhawnnak lo cun ka kal thiam lo kei zong ka mang ve ko. Ka nun ka ruah ah mitthli he ka ṭap tawn. Tu ah nun thar bu tein na sin ka rak kir cang. A herh ahcun kei zong kan nunnak liam tiangin ka pum kan pek hnu cun nangmah ta ka si cang. Ka chim ko lai thlarau tlaumi tampi na sinah an phak khawhnak hnga mitthli he na sin ka aunak aw ka theihpiak law dotu hna zong ṭantu an si ve ahcun ka lawmhnak sang bik a si ko lai. Ka chim ko lai thlarau tlaumi tampi na sinah an phak khawhnak hnga mitthli he na sin ka aunak aw ka theihpiak law dotu hna zong ṭantu an si ve ahcun ka lawmhnak sang bik a si ko lai. Ka lawmhnak. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.